tini oro program khlai di hinwi ang saya. Mono hwno oti utsahi jonota, mane belai utsaho gwnang. Aro Nirud Debbarma khobjago hai. Ang borokno saka je khoroknwi BDO no twi pakok khai sorkarni samung loss wngo onek somoi. Latha kolok je jaga chwng tak bwchai tongo, mo Tulasikok block ni under. Tulasikok BDO no jothesto. Tabuk Khowai block ni BDO no ang oro achugwi tongkhe bini somoi nosto wngo hai. Tinini dino plan khaikha tamo je Khowai BDO ni under o klaimani boro boro problem tong. Duita jaga problem nukjak. Kaisa khe Sipai Awar Gram Panchayat, Amtoli o, Champahawar gana o. Aboni pore nong oro phai manjakha Boro Bagai. Aro twini deep tubewell nokno tala ri tonkha. Ani focus tini Khowai block ni BDO bai pakum. Kintu jotto executive engineer phaijak, DWS, PWD, Rural Development, plus Electric Department ni bo borok rok aro phaijak. Ang twi mankhamung DWS ni aborokno oro phaidi hwnkhe borok phaikhamung. Kintu ang nukha tabuk jora plai ek, dui, tin, char, choita jagao pakokmani pore chini bo kaisa obhiggota wngkha. Tiprasa rok tamo tamo problem officer rok bwskango abo sawi se maya. Lamani executive engineer phaikha, ani bwskang bwrwi khoroksa phai saphaikha, ani bwsaini kidney stone wngjak, kisa arthik sahajyo nang. Mokol kanano jodi gujani bithi bok khai, bini kana ha hamno hamya. Ang bono nugwi khairokna boliya, mwnwina boliya, jolina boliya. Chwng ma bujinai, bini bagwi tini chongkha, thik ache, norok jehetu oro achuk laikha, eta preparation khairi klangan. Je dino engineer BDO rok phainai, very specific. Bo bo lama, lama ang bar bar norok ani YouTube naikha, lama koi prokar abo ang sasa. Hani kacha lama, abo kha block theke khlaio. Nong block ni bumung tamo? Tulasikok block. Tulasikok block kacha lama, hapung tangkhogwi je lama snammani abo kacha lama. Kacha rasta. Totally new road abo. Formation khlaimani lama. Aboni saka it berao. Abono tamo hwnai brick soling road. It soling hwno. Brick soling ebong kacha lama nainai wngkha block. Rural development block. Je neta netri khainai rok bokhorogo kok narwk de. Jokhon block it soling khai rwnai, it soling ni bo kaisa specification phaikha tam je minimum 6 meter lama warkha hwnkhe a brick soling no pitch ni lama khaina bagwi PWD no yaphar mano. Kintu nwng brick soling khaikha matro 2 hat ni brick soling, abo pitch lama khaina bagwi PWD no yaphar maya. Norok jokhon lama kwtal khlaio, chesta khlaidi je 6 meter ni lama wngnani. This is very important. Karon Bharat Sarkar ni kwtal kwtal ain nokhoro tabuk rang aron se phaio. Agami meeting chwng 20 tarik pore khaisinai oro. Aswk gono gono borok achukla. 20 theke 25 ni kwcharo nong oro chwng meeting khiklaisinai. Norok adino pitch ni lamani boro boro problem, brick soling ni boro boro problem, brick soling no pitch boro boro khaina sob koyekta bishesh bishesh lamani twi phai. Kintu Nirud ni ekta choritro tongo tamo, 3.5 hat lama thik khaina porjonto bo adin sagonai. Je Ang nok theke ang buaini nok porjonto 3.5 hat, aborok thik ma khe, aborok ta tubdi. Lama kolok ebong onek borokni himnani, onek borok ayangtwi thango, amtwi lamano norok ma tubnai. 2 nombor wngkha nwngjaknai twi. Nwngjaknai twi o tabuk tamo kuno kuno jaga nukha mini deep tubewell kaio. Twi khurmani bo duita tongo hai. Kaisa khe deep tube well. Ekdom kotor abo, aro je boro bagaio rimani. Abo rig machine twi, truck hai twi, hopung sapung ga, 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 kengai riwi, a truck no kengai ri ma khuru hai. Kengai ma sinam le, chairman je? Yes. Gari baksa no kabo, kabiya kes kengai dukhu manjago hai. Amswk pathor, pathor khurui deep tubewell khaina nango. Abo kotor. Aboni slai kwlwk sasa abo khe mini deep tubewell. Mini deep tubewell o tam problem nukjakha, chwngbo guri tak problem nuklai. Mini deep tubewell kaiwi current ma rw aro. Electric supply ma rw, wngya kha machine choliya. A machine cholina bagwi electric ni supply borok khoroksa ni bumungwi khlai klango. Tak mane khe Rajesh Debbarma ni bumungwi bill phainai. Twi nwngo aro se 50 family ar bill phaio Rajesh Debbarma ni bumungwi. Rajesh Debbarma bill riliya hwnkhe abo tan klango, tei waisa twi maliya. Ya abo tei ekta dorbar. Sorkar, rajyo sorkar, kendriyo sorkar, ADC ni sorkar phano wngthung, nono mini deep tubewell, deep tubewell kai ri mano. Kintu electric je bill, abo deep tubewell ni khetre ya na, mini deep tubewell ni khetre je koyek poribar twi nwngnai borok mili electric bill rina nango. Abo riya hwnkhe kintu tamnani. Morokno bo norok ma swrwngnai. Tini aro khoroksa engineer kok sama ang nangjakha je, "Sir, rajyo sorkaro jokhon alochona wnglai phuru prostab tisadi je amtwi deep tube, mini deep tubewell no khoroksa borokni bumungwi electric current ni bill ta phaio. Abono village committee ni bumungwi tubudi, ba panchayat ni bumungwi tubudi. Aphuru khe jotono daitto twi ma rwnai." Abo alochona khainai. Aborok norok boro boro nang. Tei kaisa problem nukjakha, deep tubewell kai rwkha, kintu amswk iron kwbang. Norok naidi di kuphur kuphur suma rok se, an bua se mereng khereng wng thangkha. Ano je office rimani Agartala, agi to ang siya, bukhuk chakrup kha, cha nwngma pore, biscuit chama pore, bukhuk chakrup kha, waisa mano 15 din bisingo o kuai chawi khoer chanai rok bua hai wng thang, ang to kuai chaya hai. Ekdin ang i khai nai borok bak nakhan bua tang hai wng thangkha. Dentist o thang phunukha, bo sao nini omo iron nang thangkha. Iron je eto chaya, buaya borokni sorini onek kichu problem wngano iron twi. O iron gwnang twi jokhon pipe twi thango, pipe phatwi thango. Tini bo iron deposit wngo, khwna bo wngo, pipe phatwi thango. Abo bo onek jaga problem tong. Norok oro jodi kuno jaga deep tubewell kaijak tongo hwnkhe iron de tong norok naidi. Iron tongkha hwnkhe norok adin prostab tubudi. Iron removal plant ma khainai. Short e abono hwno IRP. IRP plant ma rwnai. Omo deep tubewell, deep tubewell gana no IRP rwi iron no filter khai twi kaham ma rw. Nirut bujio na? Karon Nirut buji khe onek borok buji nai. So IRP abo ma tubnai, aboni bo dabi ma tisanai no. Ar koyekta para tongna je para o twi ni kuno bebostha kwrwi. Ta aro khe chwng tam khaiman? Kwbang poribar hwnkhe mini deep tubewell san mano chwng. Ar ek poribar, dui poribar hwnkhe chwng ordinary hand pump phan san mano. Ordinary hand pump bo kaham. Ang muitu tong ani 24 bochor, tak phan singna ble. Tabukbo tula sikogo chini je nok, chwng takbo ordinary hand pump ni twino nwng tong. Deep tube well boya, mini deep tube well boya. Ordinary hand pump. Kol. Kol o kol. Chwng salo na kol ni twi ni mwswng nai. So, amo mo hamya ya. Abo pha ma khai. Omo thangkha. Tei kaisa problem kok nok tisai mano. Je electric khuti joto twi wng tongkha. Tar chona nai tongkha. Bo para theke jokhon sanai khuti ni problem sanai sabo nok gana. Bo lama hoite bo lama ni gana o khuti abo poriskar ma tongo. Tar no hothat saka Gutia Thol theke o Santosh song nok jora. Hobe na, samni nok gana o khuti bai klaina nai kha, abo chwng ullekh ma khe. Current sabo manya kho tak, abono bo chwng ma tisanai. Kwbangma jaga chwng berai tabuk nukha tamo. Bata maya. Onek borok apply khaikha kintu bata maya. Bata maya ni byaparo tangwi manya onek jaga swngkha tini. Sao, ponchayat ni pradhan rok abono soi diya, norok Tipra Motha khe. Ang sakai siring tongra di hinwi. Motha phan khai di, goda phan khai di, samtai phan khai di, bata manna joto borok mano. Abo pradhan bo sign na nangya, kubui kok hai. Village committee ni kuno bhumika kwrwi aro. Ponchayat ni kuno bhumika kwrwi aro. Form tongo, form fill up khai CDPO than joma. Ekmatro pradhan, chairman no bubru phai. Nini oro quota sokpaikha 12ta, application klaikha 100ta. Aphuru se ponchayat no swngnai, aphuru se village committee no swngnai. Nini aro application phaikha 100ta, quota tongo 12ta, tak samno rwnai. Kintu application joma rwnani kuno bada kwrwi. Form tongo, form submit khe. Tabuk je ang aro swngkha norok application da rikha wngya riya. Application se riya wngkha ang tak thangwi montri no sorkar no bahai khe sanai ba je ei borok rok rikha nwng ano aro quota kwbang khai rw. Apply ma khe. Kichu kichu jaga kok sok paikha je nok ni bagwi rang mankha. Kintu Bandhan ni loan naharjak, jei account o nok ni rang hapkha, Bandhan ni ayang bwkhago a rang khabrumwi hap thangkha. A borok kun maliya. Tabuk tamo camera ni bwskang abo ain ma sasinai. Jodi kebo Bandhan ni loan naharjak, Aadhaar bai link khaijak, nwng a account jodi nok ni scheme phaiphuru a account rwkhe Bandhan bwkhak khabrum thanai nini na. Nwng emon account ma rwnai, Aadhaar bai nini link wngya, wngale nini rang kwchar wngnai. Omo nokno buddhi sama se. Kwbangma borok bwsai saka je 6000 rang mankha khitai nokni, te 6000 maya. Ang saka ada khiwi phaidi, te ada ta khidi. Tam sana ba. Khitai nok ni bagwi 12,000, 6000 mankha bo, te 6000 maya. Bo buburuni 4 bosor agini kok. Aro bo chwng jara beneficiary rok, chwng thik ma tongnai. Ponchayat secretary no chwng aro swngkha BDO, BDO obak nangjagwi thangkha. Je bo 2 bochor BDO khaitani ekjon no simi se ri mali hai. Tangwi 6000 rima pore a borok thwi thangai. Kwthwi to ri maya, kwthwi to khip khiya, khinam nangya, rang bo rwna nangya bono. Kintu o ekta case chara te joton rwkha sir. Bhai khe oro aswk borok paliya, saka 4 bochor age. 4 bochor age tang bo 6000 manwi te 6000 maliya, 6000 naharwi boro nok se tanglai liya. Lerkha, nok phunuk maliya, manliya. A rang kiphilwi thangkha. So, tabuk je central government ni rang phaimani, yakung yak gwnang rang abo kintu. Abo khabrum tei se kiphil thangmano. Khabrumwi nin than phaio thik no, nin thik moto nukya khe teisa khabrumwi thang pai. Chairman jwksong abma bujoknai. Nono Duita installment o rang rwma wngkha, prothom installment bai nwng khwde khlai. Tei kaisa kok tini kakha, chwngbo to nongkhorte nongkhorte khwnabla omo sio hai. Borok khoroksa nok sanction wngkha, kintu bini aro rang habya. Tangwi a borok tam khlaikha, o kisa rang mankha, aboni pore maliya. Tang maliya. Card ni pala ri khaikha. Card ni pala bai to PMGSY, PM, Pradhan Mantri Awas Yojana. Awas Yojana, PMAY. PMAY ni nok kintu borok half wall joratwi encourage khaio. Card ni pala bai nwng je muchung twi, o agi amorok nok tangma hai khangrai bokhongno pala kongbwrwi riwi ang nok tangkha hinwi abo wngya. Nwng nok ma phunuknai. Ka habliya aboni bagwi only single case. So, omorok chini beneficiary rok ma bujinai no. Bujiwi jodi khlai khai, chwng mannai, chwngbo tongo. Birodi hwnkhe no kuno maya amtwi kok ya, birodi bo mano. Karon chini oro to birodi phano chwngno chwng ble oro hai. Asaram Bari Kendro o ADC o bo chwngno, Bidhan Sabha bo chwngno, Village Committee tini election kha oro bo chwngno, oro ba chini ni sorkar hinman belai. Oro chini ni sorkar hinman hai. Oro to kirina kuno kwrwi. Jar karone agami din jokhon ang 20 tarik theke 25 tarik bisingo program khlainai, bwrwi chwlarok teibo kwbang khlai nongkhorwi ang ektar por ek ang swngnai adi. Tabuk sap sap bata tamni batan tam problem bwsai no. List ready ton. Ei borok application khai bata maya. Sorop yaphar hon. Adino bwsai sama bai wnglak chairman. Er age norok list khai ton. Sabo Dukmali, sabo Khumbarti, sabo Chompaboti, pura bumung swiwi, photo ni dorkar kwrwi. Bumung swiwi joma marnai je mo borok batan bagwi rimani borok rang maya. Nwng hai koto borok bwsai sanai, video thangunai tei khoroksa bai sajaknai pok thanai nini likhito. Tei kaisa ang village chairman ebong monitoring committee ni sodosyo rok sanani muchungo, lama wngthung, twi wngthung, resolution abo block o ma thangnai. Dak chairman jwk sao, resolution thangmani borok bo thang, kwmai thang, kwmai maya resolution. Any resolution joma riphuru receive copy twi ma phainai. Ebong chini je chairman jwk, ang nono sanai, nwng jokhon resolution joma rwo, video bai ontoto nwng 1 theke 2 minute kok sai ma phai, yang tini resolution. Tamno kiriba norok. Tiprasa video se norok kiri wngkai, Pathan video rok phaikhe norok Punjab rokni video phaikhe tebse kirinai belai. Samung tang se man glak. So video rokno chwng poriskar bhabe ma sanai je ang resolution tlangkha ebong agami samung nongkhor phuru ang norok mano. Sob kichu Rajesh ni bisingtwi, sob kichu Bishun bisingtwi, sob kichu Amit ni bisingtwi abo ya. Chairman, directly you go and talk to BDO. Ano ki keb dada hikha ba je BDO nok agi koijon Asarambari ni ang Tripura jon kok saya. Asarambari agi Comrade Bidya Debbarma bohudin oro GD khai. Bin pore sab phaikha. Na, Das Hojin phaikha, Sondarani Debbarma phaikha, tarpore Ogur Debbarma phaikha, tarpore Mebar Jamatia phaikha, tabuk ang sok. Ei je bishal Asarambari ni itihaso, ang asa khaio tini tabukni jorao chwng jebabe BDO TDO twi elaka habo, agi rogo habmani angbo an mokolo klai ya. Nok mokolo jodi klai khe nok an sadi, wngya khe bui an sano musuk, nwng simi da BDO twi hab buika habya deba amtwi dolsa nogo musuk sinan bagwi MO, MO already bong yasi klaijak hai. Ma chehara nukhaino musuk sinya kai to M nangnai bile puila. M aro yak ri tongkha borok. So ang a musuk sinai rokno sanan muchungo. Chwng jothesto chesta khaio. Chesta khaiya rok chwngno musuk ni M sidi chwng no yai. Ready hai kok kaham sabo. Tang kok bai simi. Khe tam khainai. Na bo neta khai kok sayai samung tang. Bo officer khe kok sayai samung tang. Khowai ni DM no norok gudal twi ha tanma no nukha Khowai ni DM no. Nukya ble na? Nukya. Bukhuk bai order ri ble. Ha? Bo video no nok nukha. It bogwi tongmani o machine rok chalogwi. Tam jwng amo abo a gura khaimani. Roller. Roller chalok tongmani bo video rok nukha. Kintu an khetre khe bok swng musuk nwng kok bai simi hai. Mane ano khe bok tam nuk damai borwi o ruler chalok tongna nang hai. Hingkale Animesh thing khai ga tabuk hai. Amtwi ekta ongson borok tong. Kaham khai bo hamya, hamya khai khe to hamya noi. Hamya no sab somorthon khai. Chwng je tabuk prosasonik adhikarik rokno twi pakogo. Omo samung nai hai, kintu nok nangwi ma tong. Ang nugo, mohan bwkhan dukhon kok hai. MLA montri rang sanmani machine hai sram sip ka onek borok hai. Boron rang phainai. Jemon tabuk chini chairman jwk. Bini masik income bwswk na 30,000. Kom 30,000 ang rom na. Dino 1,000 rubber dukan phukan ei sei rignai tagi phale ang si hai. Chanachur, lozenge phali phano maso 30,000 taka income. Maisa nangya deba borok. Thok phula nangya deba bwsago. Osuk wngkhe bithi chana nangya deba. Bwsarok tongna bwle bini bo. Abono 2 taka ni phano pen rok pairina nangnai bwle haite. Jonogon hisab ma khe. TCS office Tulashikok block ni BDO anslai beton kwbang hai. Amno bisas chana bwle. Chintam beton do chin politician no sab beton kwbang kwbang rwnai bai. Ekjon IAS officer ni beton 2 lokho taka ni upor, 2.5 lakh rok man bai. MLA rok ni beton bwswk 82,000. Ab 82,000 bai bo gari ani to tep kom. Ang to leader of opposition an beton te 20 theke 25,000 kom ani. Ang bo to tei kuno khlai ai. Tabuk jodi norok ano allow khaikha, okay sir, nwng 15 din maso dukan ridi, 15 din nokhor dingale, ani 15 din ni rojgar bai mai chanani babosta tongo, ang bo to tei kun kwrwi. Tar borok borok chwng ma rw borok tam khe riba. Nono rina bagwi tei khoroksano ma sano. Please ano kisa help khaikhe tabuk Bishu Tapos bai ang duita jaga thangnai. Khoroksa borok thwima jaga thang berai nai khe nwng haino uphilwi phaimani. Bongni onek kichu bwkhani kok, bong biyalni kok khwnakai nwngbo dukho wngo bong aboni bagwi. Kuno montri, ang wansa montri rokbo nukya je rang bosta tlangwi thangwi khengwi aske anchi je jar pare uthaino to tong babu. Subida benefit, government ni benefit no naharna bagwi se nok chaito. Nwng bata maya nono kaisa bata ni bebosta khai rikha, thwiyasak nwng chai thanai abo. Nono nok maya ekta nok ri rikha nwng agami 15 theke 20 bochor bagwi nwng safe wng thaka. Chwng abono torjakya onek di. Tam hin? Ano onek borok sao chuwak nwngwi, "Sir, hajar kaisa swk chalok gadi," hingkhe tam bagwi tongta. Nok buji di hai. Bo hajar kaisa rang chuwak nan bagwi ano sanwi tam nai ang rwkha tini. Chuwak to tini nwngkhe khanap kangu nai ble. Ar kebo jodi soi riwi ang te jibon bagwi nwngli ang yakar sinai, ses chuwak nwng sinai, hingkhe hajar kaisa ri phano wngo abo. Kintu hai tongla. Chwng pal miliwi sorkarni sujug subidano tubunani abonse chwng manwi. Nini bekti subida bo nwng narwk de. Nini chakri ni jora nini bwsano chakri san narwkmani, abo sorkari subida hai. Omo hai khlai chwng ma thanglainai, norok agami meeting bagwi prostut tongbaidi. Ang asa khaio ani mo boktobyo ni pore norok buji khna, norok bahai khe prepared khe tongnani, mwswk borok bai tei borok ma nongkhornai. Kaham khlai nongkhorwi officer rokno ekdom thik babe likhito akar help khaidi. Ang saka Tapos tongo chini sub zonal chairman, tarpore zonal ni chairman, vice chairman to tongo no, village ni chini chairman jwk tongo. Norok kaham khe omorokno adino ang tip top nukna nanganai. Prothom buji chwng wngkha hapnai. Pochim Tokchaya, Pochim Tokchaya ni pore nong oro chwng phainai. Nong oro kaham khe no likhito babe preparedness tongdi, khoroksa bwsai eker por ek no report. Ani kok bwswk nong si tong, jotono belai belai hambai ebong tei waisa malai phinai.